Aldur eftir hvað, 5 leikja taprínu þá hlýtur þetta að vera alveg gríðalega kjarkomið. Já, þetta er gríðalega léttir bara. Við erum hérna, við höfum verið að tapa leikjum það sem áttu skilið meira úr þeim og svo höfum við verið léleir. Og ég var svo sem ekkert, ég var ekkert sérstaklega pælið því að spila einhvern áferðarfallegan fótbolta sem við þó gerum á köflum, en hérna, 3 stig var bara nummer 1 og 3 lífsnauðsynlega fyrir okkur. Ég fikk komið inn í þennan leik og hefði bara eiginlega getað verið búin að skora 2 og fyrstu 5, komið ekki inn í leikinn eins og lið með eitthvað lítið sjálfstraust. Nei, við spilum okkur til Keflavík í síðustu viku. Áttum góða fyrrihálík sérstaklega þar, þar sem fá okkur mark í blálókin eftir hotspinnið. Við tókum helling úr þeim leik og héldum áfram. Ég er með hérna, mjög góðan hóp og strákar sem eru hérna, góður í fótbolta og reynslu miklir og alls konar típur og svo erum með nokkra unga sem bara þeir eru drullu sama, þeir eru bara alltaf klárir, þannig að ég er gríðarlega ánægður með hvernig við mættum inn í leikinn og hvernig við spilum í 90 mínútur. Geturðu bentað eitthvað svona eitt sem er að gerast öðruvísi í þessum leik heldur en í þessum tapleikjum? Það kom mikið sjálfstraust með Ármann Inga sem við fengum frá IA og kunnum þeim bestu þakkir fyrir að lána okkur þann snilling. Hann spilaði vel. Öðru leiti fannst mér bara strákarnir einhvern veginn vera klárir. Við varst hver einasti maður hefða góður. Æðum vel og okkur líður bara vel. Þannig að Turkus til dæmis hæri bakvörður spilar miðvörð og leysir það bara eins og hann aldrei gert neitt annað. Og Kristján kemur inn á út af meiðslum í hálfleik 17 ára gamall. Hann búið að spila fullt af leikjum, en þú veist það er svolítið pressa núna og kannski erfitt fyrir krakkan að spila, en hann var bara klár og geggjöður. Þannig að margi bara, ég getur nefnt alla sko. Nú er staðan þannig, þegar hafið sætaskipti við Þórsarana, náðu kannski aðeins að lyfti ykkur upp úr þessum svona mesta fallpakka. Ertu ennþá í fallbrotið, ertu farin að horfa upp og að reyna jafnvel að tróða þær inn í umspilsæti? Nei, þetta, hérna, við séum í fallbrotið, eins og staðan er núna, við getum alveg hort raunsátt á það að við erum ekkert sloppnir við einnig neitt. Við erum með 4 lið fyrir neðan okkur, við veitum hvernig staðan er hjá leikni, en hérna, það eru 4 lið sem þurfa að vera betri við núna sem eftirlifu mót. Við þurfum eitthvað fáránlegt raun og það er margt að gerast þegar við komumst í þessu úrslitakeppni, þannig að fókusin er ekki þar, fókusin er á leikni á sunnudag. En að minnsta kosti ýmislegt þess að byggja núna eftir þetta? 100% og ég er bara virkilega ánægður með þennan leik og varnarleikur liðsins svona frá fremsta manni og til aftasta var algjörlega til fyrirmyndar. Þannig að við tökum eitthvað út úr þessu og höldum áfram að byggja, það er ekki spurning.